kämpa. Oi! Jou, tüübid! Ma ei näinudki teid seal. Tegelikult nägin. Igatahes, mina siin praegu siin vaikselt ehitan. Mees, mis sa teed? Mina või? Yeah. Ma mõtlesin, ma teeks endale tooli. Tooli või? Nagu tooli, jah, siin mul plank on olemas. Tšau, ma ei näinudki teid seal, aga nagu selles mõttes, mis sa teed, et nagu minu päev on täna. Sisu päev on täna või? Täna, sul on enda YouTube. Aa, mina täna võib elada või? Ja, mees, ehita oma tooli edasi. Oota, sorry, ma võtan teid endaga kaasa. Täna on minu päev, Lapins. Et tere tulemast YouTube'ide kanalile. Ilusat teisipäeva teile. Minu nimi on Kapa Peibe ja täna on minu päev. Täna teise nädala teemaks on meil uncut video, one take video. Ehk siis mida see tähendab? See tähendab seda, et me peame tegema video, mida me ei tohi põhimõtteliselt monteerida. See peab olema ühe takeiga kõik tehtud. Aru saadab? Jõp. Ja täpselt seda ma ka siin teen. Vlogin nimelt. Wow, mees. Kuidas sa seda tegid? Mis asja, seda või? Yeah. Võtsin ma ehita tooli endale. Mees, kuidas sa tegid seda? Pole aega seletada, näed, võta Rubiku kuubik. Ma pean ühte jutu inimestele rääkima. Igatahes, Kaspar rääkis kindlasti teile mingitest teemadest, et tema mingi filmib enda YouTube'ide videot, kuid tegelikult on maailmas üks täiesti paljugi suurem probleem. Nimelt, nagu on hakanud levima kuuldus, et maa on lapik. Nagu tõsiselt ka, maa on lapik. Ja tõenduseks on see, et näed, et siin ei saa monteerida. Vaadake sinna kaugustesse. Me ei näe kaardu, me ei näe horisonti ja see ongi see suur probleem, et kõik, mis nagu maailm ja kõik asjad on meile rääkinud, on vale. Jaa, aga nüüd me oleme ringilt tagasi ja vaatame, kes see siin on. Mees, sa ei saanudki sellega hakkama või? Oot, nice, kuidas sa selle ära tegid? Mees, mul pole aega seletada. YouTube'id!